guys, welcome back to Rizka Channel. Saya masih di sini rumah kakak saya, tunggu dorang. Dia masih bersiap. Macam biasalah hari Minggu, kalau beragama Kristen mau pi mana, kamu tahu sendiri kan. So, tengok video saya sampai habis. Siapa belum subscribe, jangan lupa subscribe. Thank you, guys. A few minutes later. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes I wait for just an hour more. What's the rush? Who's calling? Who's calling? Sarapan. Sebenarnya saya tidak boleh makan nasi lemak ni. Kenapa nasi lemak? Kan sakit leher. Tapi saya terfikir sambal dia. Ini. Terus kita mau makan apa? Air. Orange, 1.5 harga dia. Saya punya leher masih sakit. Sarapan dulu. Berapa sekarang, deh? Nobody's calling me, so what's the rush? Who's waiting? Ask for much. All I want, sleeping on a Sunday. The morning can put the day on hold. And if we want a Sunday, you know we can pull it from the window pane. We can save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world go by? Go on by. Take your time. The world can wait for an hour of yours we can afford. Lying in bed, locking the door. What's one morning laying up? It's sleeping on a Sunday when nobody's waiting on a call. And if we want a Sunday, you know we can pull it from the window pane. We can save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world turn to Sunday? When nobody's waiting on a call. And if we want a Sunday, you know we can pull it from the window pane. Save our energy for harder days. Angel memilih. Dah. Tidak, anu, tidak jumpa. So, siap sudah saya menyelam di bandar untuk anu bah tu, kumpul dana untuk, ada untuk di gereja. Tapi kurang pasti untuk apa dia bilang. Jadi, ada yang berkenan support lah kan. Saya kira mau cari baju untuk si Denny, tapi tiada, kebanyakan baju perempuan. Jadi begitulah. Nanti saya kasih tengok, saya sampai di rumah, saya kasih tengok apa yang saya pergi beli. Queue. Kan terkunci kan itu menunggu di sana. Banyak yang betul kau, Bel. Apalah masuk dari sana. Panas-panas di belakang dia ni. Panas membara. Saya mau kasih tengok kamu apa yang saya beli di Thunder tadi. Tidak buka. Baca aku lah. Ada di 1 ringgit. Nanti kan bolehlah baju rumah saya. Ni. Terus mau cuci lah. Ni seluar. Ini 35 ringgit. Saya beli dua seluar, satu, 30. Ini 35 ringgit, jadi seluar juga saya beli. Dengan ini. Ini plain saya punya, yang dua ni anak saya punya. Nda tahu dia muat kah tidak. Muat. Saya beli tiga seluar ni, 35 ringgit. Berbaloi lah kan, 35 ringgit. Lepas tu baju pun saya beli tiga ni. Ini pun 35 ringgit. Ini untuk si Hasim sama si Ian. Ini berapa ini? Lebih kurang ya. Satu basikal, satu jalan. Terus last sekali ni. Ini kalau saya muat, saya punya. Kalau tidak muat, anak saya punya. 35 ringgit. So, begitu saja. Berapa? Tiga. Tiga helai lagi, anu. Saya belanja anak buah saya, si Angel. Dia berkenan satu helai mula-mula, terus dia bongkar-bongkar, dia berkenan, dia jalan dulu. Saya belanja. Happy dia. So, sampai sini saja saya punya video hari ini. Terima kasih kerana sudi mengikuti saya sampai habis. Kita jumpa di next video. Bye.